สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ sheh caˉ leh awˬ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ, choˬ paˉ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ lawn sa taˇ kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve hk'aˬ iˉ hpehꞈ kaꞈ le, awˬ tcuhˇ tcuhˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ liꞈ bvuhꞈ taˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Chi teˇ hkui teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ. Choˬ paˉ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ hkui law daꞈ a shaˍ. Gaˬ laˇ peuˬ k'o nawˬ hui kaꞈ le awˬ bon te leh awˬ กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ g'a ga pehˍ piˇ a laˇ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le, choˬ paˉ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ law k'o awˬ caˇ hpehˇ gehˇ heꞈ naˍ le, teˇ hpaˍ law k'o caˇ hpehˇ mawˬ le naˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ tuˉ k'awꞈ yaˇ cawˇ cawˇ gaˬ la ve mehˍ. Awˬ yaˇ cawˇ cawˇ gaˬ la ve mehˍ le yaꞈ puiˉ haˉ awˬ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le, teˇ hkui law daꞈ a shaˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, choˬ paˉ oˇ paˇ lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ tcuhˉ g'a ga chehˇ piˇ a laˇ le. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma awˬ ceˇ awˬ viˉ ma naˍ tehˉ kaꞈ YouTube hpaˇ awˬ taˆ la leh awˬ le awˬ lawn hto laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. 90,000 g'aˇ hk'e gaˬ la awˬ lawn le. YouTube paˇ awˬ kaꞈ teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le, chi teˇ hkui leh chaw taˍ loꞈ la chehˇ ve htaꞈ pa taw, nyi ma gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo le teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ. Kaˇ daꞈ chehˇ awˬ le, choˬ paˉ oˇ paˇ awˬ kaꞈ Facebook paˇ awˬ kaˇ daꞈ le naˍ. Kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ le awˬ bon te leh a ciˉ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ le, Facebook paˇ awˬ kaˇ daꞈ chehˇ awˬ le naˍ. Hk'aˬ hk'e k'ai le, le kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ hto laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Choˬ paˉ oˇ paˇ awˬ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hkui law daꞈ haꞈ le. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ jaˇ ceˇ, awˬ bon jaˇ. สวัสดีครับ ceˇ, สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการหยิบมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ภาคภาษาลาหู่ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการหยิบมาเล่าสู่กันฟังประจำวันนะคะ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ วันศุกร์ที่ 8 สิงหาคมนะคะ วันนี้วันศุกร์ที่ 8 สิงหาคม วันนี้วันไก่ Yaꞈ nyi awˬ g'aˆ nyi mehˍ le, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ha pa suhˉ hiˉ nyi le. Yaꞈ nyi lehˬ g'aˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le, choˬ paˉ oˇ paˇ awˬ ve yaꞈ shawˉ le, awˬ lawn a ciˉ k'awꞈ maˍ laˇ shaˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Yaꞈ shawˉ le, a lo 10 naˍ liꞈ hpaˆ htaˇ k'oˆ ma awˬ caˇ hpehˇ a ve ngaˬ le. Hk'e te leh awˬ caˇ hpehˇ heꞈ leh awˬ caˇ hpehˇ heꞈ leh naˉ le, awˬ caˇ hpehˇ heꞈ leh awˬ รายการ tawˆ e te ve naˉ le, awˬ caˇ hpehˇ leh รายการ ca tawˆ e te ve naˉ hk'e te leh awˬ 11 naˍ liꞈ gaˬ leh taˆ e yoˬ te leh po htoˇ nyi ma g'awˬ beuꞈ laˇ g'awˬ hpiꞈ laˇ ve le, nyi ma kaꞈ viˇ e te leh awˬ to kaꞈ teˇ to teˇ le chaw k'awꞈ pehˬ g'awˇ lawˉ chuˇ taˆ la ve k'oˆ ma le, chuˇ ve oˇ hk'e k'ai laˇ ve k'oˆ ma. Hk'e te leh ngaˬ kaꞈ รายการ tawˆ maˇ gaˬ-oˬ naˉ hk'e te leh awˬ รายการ สาม law hpaw a law k'oˆ piˇ k'oˆ ma le, piˇ chaw maˇ chi yawˇ ไลน์ maˇ g'aw a ve law hk'e te leh maˇ hpaw laˇ law hk'e te leh awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ hkawehˇ naˍ liꞈ htaˇ ngaˬ hui awˬ nyi haꞈ shaˉ paˍ naˉ k'awꞈ hpaw laˇ ve naˉ le, ngaˬ aˉ k'aꞈ yawˬ teˇ hpiꞈ chehˇ leh le, hpiꞈ laˇ ve k'oˆ ma caˇ maˇ cawˇ e law le hk'e te leh naˆ tsuhˇ yawˬ kaꞈ k'awꞈ k'ai-oˬ. Mvuhˬ caˇ maˇ hawˍ ve law k'oˆ laˇ ve k'oˆ ma, mvuhˬ caˇ caˇ leh yaꞈ shawˉ ngaˬ le. mvuhˬ tawꞈ tuˬ ve teˇ yanˇ maˇ heˆ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chaw yaˇ chi teˇ pawˆ pawˆ law k'o caˇ maˇ hawˍ ve cawˬ puiˉ ve ceˇ, caˇ hpiˆ caˇ yaꞈ ve oˇ hk'e le k'ai ve le. Hk'e te leh ngaˬ kaꞈ รายการ tawˆ maˇ gaˬ le naˆ tsuhˇ yawˬ k'ai leh mvuhˇ hpeuꞈ ve naˉ hk'e te leh k'awꞈ k'awꞈ la ve aˉ hk'aw, mawˇ naˆ tsuhˇ teˇ hk'e juˆ keu laˇ ve le, teˇ hk'e juˆ keu laˇ leh a ciˉ k'awꞈ hkeh la naˉ le. Hk'e te leh awˬ tehˬ tehˬ k'o yaꞈ puiˉ haˉ chaw maˇ taˆ la gaˬ awˬ hehˉ dawˇ a ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ k'awꞈ zuhꞈ leh g'aˇ k'awꞈ jehˇ a leh k'awꞈ nawˇ la leh awˬ yanˇ gaˬ laˇ ve htaꞈ pa taw le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve ngaˬ hui Laˇ hu chaw mawˇ teˇ hpaˍ law naˇ ve tehꞈ ngaˬ yonˍ ve htaꞈ pa taw le k'awꞈ gaˆ tuˬ la leh k'awꞈ taˆ la ve mehˍ le. Hk'e k'o chaw mawˇ teˇ hpaˍ sha taˇ law naˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ yonˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ kaꞈ a ciˉ hkeh la laˇ leh k'awꞈ gaˆ tuˬ la leh รายการ k'awꞈ tawˆ la ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o awˬ bon jaˇ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ taˆ la leh awˬ chawˇ paˆ g'a ga pehˬ piˇ laˇ chehˇ ve le กดไลค์ กดแชร์ g'a ga te laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi chaw nawˬ hui โทรศัพท์ te laˇ kaꞈ ngaˬ tawˇ yaw maˇ g'a-o ve k'oˆ ma maˇ te le oˇ k'o, a lo nyi ma g'aˇ hteꞈ beuꞈ leh hpiꞈ ve le, hpiꞈ kaꞈ hpiꞈ leh laꞈ sheh hkuiˇ sheh kaꞈ chuˇ peu-eˬ laˇ ve k'oˆ ma, a lo kawˆ kaꞈ kawˆ laˇ ve le. Chi hk'e kaꞈ aˉ hpehꞈ jaw leh chaw yaˇ chaw caˇ maˇ cawehˇ k'o chi hk'e hpehꞈ puiˉ law mehˍ le. Caˇ maˇ cawehˇ k'o chi hk'e hpehꞈ puiˉ law. Chi teˇ hkui tawˇ k'o a ciˉ hkeh la-oˬ naˉ le, a ciˉ hkeh la-oˬ. Awˬ lawn k'o mawˇ naˆ tsuhˇ teˇ hk'e juˆ keu laˇ leh a ciˉ hkeh-oˬ le. A lo chi hk'e kaꞈ hpehꞈ puiˉ law mehˍ le chaw yaˇ chi le. Hk'e kaꞈ hpehꞈ puiˉ law mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ caˇ ve dawˬ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ te naˉ le. Teˇ pawˆ pawˆ law k'o, neˇ hui awˬ g'aˇ nyuˇ a htaˇ maˇ k'oˆ naˉ le, neˇ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ daꞈ htaˇ, chi hk'e cawˇ e law k'o le, hpehꞈ puiˉ ve law mehˍ le, hpehꞈ puiˉ ve law. A lo yaꞈ nyi ngaˬ hpehꞈ laˇ leh, ngaˬ kaꞈ hk'a caweh kawˆ laˇ ve le, chi hk'e kaꞈ aˉ hpehꞈ jaw leh naˉ. Te leh mawˇ awˬ suhˍ juˆ leh tehˆ a nyi leh nawˬ maˇ caˇ ve le, mvuhˬ caˇ ve laˇ k'oˆ laˇ yoˬ k'oˆ piˇ ve le, nawˬ mvuhˬ caˇ ve maˇ caweh ve law k'oˆ laˇ ve a lo. Caˇ ve dawˬ ve kaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le chaw yaˇ chaw. Shawˍ caˇ puiˉ leuˆ caˇ puiˉ law k'o le chehˇ sha ve le, awˬ to kaꞈ chehˇ sha ve. Yaꞈ hk'aˇ caˇ maˇ caweh law k'o, caˇ hpiˆ caˇ yaꞈ k'o gu tuˬ yaꞈ kehˬ naˆ tsuhˇ cawˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ haꞈ hpiˆ haꞈ yaꞈ k'o gu tuˬ yaꞈ kehˬ naˆ tsuhˇ maˇ cawˬ ceˇ mehˍ le. Maˇ haꞈ heˆ htaˇ hk'a dehꞈ dawˇ nyi k'oˆ ve law mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, chi teˇ hkui YouTube paˇ awˬ nyiˇ ha leh 39 g'aˇ gaˬ la-oˬ law. Facebook paˇ awˬ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la-oˬ le naˉ, teˇ peuˬ chehˇ a nyi shaˍ mehˍ le. Awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ le, nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ Facebook paˇ awˬ 581 g'aˇ. Aˉ meh haˉ htaˇ nawˬ hui awˬ hkawˇ maˇ shawˉ meuˇ teˇ k'oˆ laˇ ve chaw, mai maˇ hpaw law k'o chaw k'awꞈ peꞈ teˇ maˬ mai hk'a dehꞈ yuˬ nehˇ a leh maˇ k'awꞈ nyiˇ hpaw a law k'o ma. A lo ngaˬ kaꞈ maˇ nawˇ maˇ hteh hpehꞈ awˬ mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. G'a i g'a nyu kuiˬ law k'o, venˇbaˆ hpehˇ la mehˍ le, a ma te le k'oˆ k'o, a lo le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suhˍ a shaꞈ hk'a suhˍ naˉ le uˉ nawꞈ nehˆ kanˉ te ve kaꞈ peuˬ laˇ htaˇ hk'e le maˇ vaiˇ-oˬ law le, maˇ vaiˇ-oˬ law mehˍ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a i g'a nyu kuiˬ law k'o venˇbaˆ hpehˇ laˇ mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ shaˍ le chaw pawˆ pawˆ ve, shaˍ taˇ kaꞈ a tcuhˉ yuˬ taˆ maˇ peuˬ heˆ leh, awˬ tehˬ tehˬ k'o zuhꞈ kaꞈ zuhꞈ gaˇ-oˬ ve, zuhꞈ kaꞈ zuhꞈ-oˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Laˇ hu yaˇ law na chehˇ a dawˇ leh k'awꞈ gaˆ tuˬ la ve mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Laˇ hu yaˇ awˬ pon le, Laˇ hu pu Laˇ hu cuˇ caˇ leh te chehˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Laˇ hu chaw Laˇ hu awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ laˇ heˆ mehˍ le. Laˇ hu chaw Laˇ hu awˬ g'aˇ maˇ piˇ laˇ k'o, awˬ shu chaw neˉ hui Laˇ hu hkawˇ yawˇ hui na maˇ g'a le. Hk'e k'o, awˬ bon te leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ taˆ la leh awˬ g'a kaˇ g'a mawˬ ve law k'o kaꞈ, awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ kaꞈ a tcuhˉ pehˍ piˇ leh le, liꞈ teˇ hpaˍ comment teˇ hpaˍ kaꞈ g'a ga bvuhꞈ taˆ laˇ mehˍ le. G'a ga daꞈ k'ai sheˍ. Laˇ hu pu Laˇ hu te chehˇ ve htaꞈ pa taw, Laˇ hu chaw Laˇ hu maˇ ga daꞈ k'o, a shu neˉ hui htaꞈ ga laˇ-oˬ a heˆ leh, A heˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yoˬ le. Oˇ hk'e teˇ pawˆ lehˬ taˍ yoˬ. Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh a, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo chaw paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ geh a, sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh g'a k'awꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh a, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ hk'a hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ ca mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi gaˬ peuˬ lawˬ le. Yaꞈ nyi chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ ngaˇ nyi, hiˉ ha pa awˇ guˇ ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi awˬ ha pa suhˉ hiˉ nyi g'aˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh chi hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2025 hk'awꞈ suhˍ hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ mvuhˇ hpeuꞈ le, 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ hk'a hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o uˉ hpawˇ awˬ hpawˇ leh a, le teˇ geh yuˬ veu laˇ leh a k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Le chaw paˉ oˇ paˉ ve sa taˇ kaꞈ, hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpawˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ ve hpawˇ chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ tcuhˉ ไลฟ์สด k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Peuˬ taˉ leh kaꞈ le nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve lehˬ, YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve hpawˇ kaꞈ chi teˇ hkui le ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve law k'o awˬ naˉ le กดถูกใจ กดติดตาม teˇ hpaˍ te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ. Shaˍ piˇ maˇ k'o shaˍ maˇ la ve ceˇ. Le chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le awˬ chawˇ paˆ htaꞈ pehˬ piˇ k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ yuˬ veu laˇ leh a, k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le ngaˬ hui le ngaˬ hui awˬ chawˇ paˆ htaꞈ kaꞈ pehˬ piˇ k'ai hpehꞈ awˬ le nawˬ hui geh awˬ ve sa taˇ awˬ tcuhˉ tcuhˉ e kaꞈ feu a laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le awˬ lawn peuˬ teˇ lawn teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh a, awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ taˍ ve, ha pa suhˉ 10 nyi taˍ leh le 13 nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le laiˉ hpawˇ kaꞈ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le sa taˇ hpaw na ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ gu hehˉ gu faˍ taˍ mehˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo 10 nyi taˍ leh kaꞈ le 21 nyi hk'a gaˬ ceˇ k'oˆ ma mvuhˇ yeˬ laiˉ hpawˇ laˬ maˇ k'ai tuˬ ve le 10 nyi taˍ leh 21 nyi hk'a gaˬ ceˇ. Le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ ha pa hiˉ ha pa awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ ve naˉ. Le hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ. Le mvuhˇ yeˬ chi beuꞈ chi awˬ g'a laˬ laˇ k'o laˬ jaˇ k'o mvuhˇ yeˬ hkawˇ jaˇ ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ 10 nyi taˍ leh 21 nyi hiˉ ha pa hk'a gaˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ mvuhˇ yeˬ awˬ diˬ lonˉ meuˆ loꞈ la ve law k'o mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ k'ai leh heh puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˉ loꞈ la iˉ kaˆ htoꞈ ve miˬ paˆ ve chi teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai la ve ceˇ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo 10 nyi taˍ leh 21 nyi hk'a gaˬ ceˇ mehˍ le teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la maˇ tuˬ ve. Yaꞈ nyi taˇ vaˇ law k'o mvuhˇ cha lehˬ mawˬ k'oˆ ma ceˇ mehˍ ve kaꞈ, Hk'e k'awꞈ te leh yaꞈ sheh mvuhˇ hpeuꞈ la gaˬ laˇ leh mvuhˇ yeˬ k'awꞈ hpehˇ keu laˇ ve naˉ. Aˉ meh haˉ jaˇ jaˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ hk'e taw maˇ jaˇ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ laiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve yoˬ. Hk'e k'o cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ sa taˇ k'awꞈ piˇ laˇ taˍ ve, yaꞈ nyi ha pa suhˉ hiˉ nyi taˍ leh k'awˇ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ mvuhˇ yeˬ a tcuhˉ yaw yaꞈ la law le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ law k'o kaꞈ, 30% taˍ leh 40% awˬ hk'aw lo chehˇ a ceˇ. Yaꞈ nyi shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ le, peuˬ aˉ law k'o ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ ha pa suhˉ hiˉ nyi k'awˇ nyi chaw 30% taˍ leh 40% awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˇ jawˬ teˇ taw kaꞈ hk'a shuˍ law le. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ ha pa suhˉ hiˉ nyi k'awˇ nyi chaw mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heˆ law mehˍ le, 40% taˍ leh 60% ceˇ. Hk'e k'o Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw kaꞈ le ha pa suhˉ hiˉ nyi k'awˇ nyi chaw 40% taˍ leh 60% hk'a gaˬ ceˇ. Leh กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ le 40% taˍ leh 60% hk'a gaˬ ceˇ. Le hk'e k'o, yaꞈ nyi shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ laiˉ hpawˇ htawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ le, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ maˇ jaˇ law le, yaꞈ hk'aˇ 10 nyi k'awꞈ loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ suhˉ nyi htaˇ cawˬ ve naˉ le, teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le hkeh a heˆ le, teˇ nyiˇ nyi laˬ k'o teˇ nyiˇ nyi a tcuhˉ k'awꞈ yaw yaꞈ la laˇ ve chi kaꞈ hkeh a ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇ yeˬ laˬ hkawˇ jaˇ laˇ k'o naˉ le, shaˍ tiꞈ taˍ ceˇ mehˍ le. Heh puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˉ loꞈ la, iˉ kaˆ htoꞈ ve miˬ paˆ ve miˬguiˬ yawˇ ce la ve chi teˇ hpaˍ le ngaˬ hui sa taˇ hpaw haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ taˍ leh a g'a faˍ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ le, yaꞈ nyi awˬ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi gaˬ-oˬ le. Hk'e k'o shawˉ pawˍ hkawꞈ nyi suhˉ nyi kanˉ taˍ jehˇ k'ai leh, suhˉ peuˬ shehˆ nyi htaˇ leh kanˉ taˍ te ve mehˍ. Hk'e k'o suhˉ peuˬ teˇ nyi nyiˇ nyi le, shawˉ teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo 11 nyi 12 nyi lehˬ, a cuˇ yaꞈ shaˉ naˉ maˇ hpaw mehˍ, kanˉ maˇ te. Hk'e te leh ธนาคาร teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a peu-eˬ hoˆ peuˬ-a ve mehˍ le. Laiˉ g'aˇ na laˇ ve 11 nyi mehˍ le, a cuˇ yaꞈ kanˉ te-oˬ leh k'oˆ k'o maˇ te le. A hpuiˇ awˬ k'ai te ve ceˇ, a hpuiˇ kaꞈ maˇ hpaw mehˍ le. 11 nyi 12 nyi a hpuiˇ kaꞈ hoˆ-a ve le, a cuˇ yaꞈ shaˉ naˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw hk'e k'o, suhˉ peuˬ shehˆ nyi 13 nyi htaˇ leh, a cuˇ yaꞈ shaˉ naˉ teˇ hpaˍ kanˉ k'awꞈ taˍ hpaw te k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, gaˬ la tuˬ ve awˬ e awˬ nyi le, chi hk'awꞈ paˇ awˬ suhˉ peuˬ nyiˇ nyi htaˇ caweh lawˬ le. Awˬ e awˬ nyi le, chi hk'awꞈ paˇ awˬ suhˉ peuˬ nyiˇ nyi htaˇ caweh ve lawˬ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ le, awˬ e awˬ nyi awˬ hk'aw lo lehˬ, Htaiˇ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ k'awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ve hkunˉ hawˉ hkanˇ ma ve paw ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, mvuhˇmiˬ ve a laˬ taˍ te leh kaꞈ le, awˬ e awˬ nyi awˬ hk'aw lo ve a laˬ taˍ le, awˬ e ve awˬ suhˉ chi awˬ le สีฟ้า cuˬ awˬ mvuhˇ naw ma hk'e le, le nawˉ ehˍ ve naˉ สีฟ้า hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o a laˬ taˍ สีฟ้า teˇ hpaˍ choˆ leh, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ k'awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ve hkunˉ hawˉ hkanˇ ma paw ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ taˍ uiˍ leh, awˬ e hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ piˇ ve yoˬ le. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo a laˬ taˍ le สีฟ้า k'oˆ ve naˉ le, awˬ e haꞈ pehnˇ ve chaw le, awˬ e awˬ yaˇ htaꞈ haꞈ ve chaw k'oˆ leh leh kuiˬ maˇ cawˬ, mvuhˇ naw ma k'ehˬ ve hk'e le k'ai ve ceˇ le. Hk'e k'o awˬ e awˬ nyi awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ teh taˍ ve lehˬ สีฟ้า hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ e awˬ nyi awˬ hk'aw lo suhˉ veˆ teh taˍ ve lehˬ le, ดอกมะลิ k'oˆ ve, suhˉ veˆ ดอกมะลิ chaw hpuˉ e kehˬ te leh awˬ piˇ hawˉ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ e haꞈ ve chi kaꞈ le daꞈ kehˬ jaˇ leh hawˉ jaˇ daꞈ jaˇ, yuˬ tehˆ kuiˬ maˇ cawˬ ve yoˬ le. Awˬ e awˬ yaˇ htaꞈ haꞈ ve lehˬ, daꞈ kehˬ jaˇ ve awˬ piˇ hawˉ ve suhˉ veˆ ดอกมะลิ hk'e le k'ai ve ceˇ. Hk'e k'o awˬ e awˬ nyi awˬ hk'aw lo lehˬ suhˉ veˆ ดอกมะลิ พวงมาลัย teˇ hpaˍ te leh le, awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ iˉ kaˆ tsuhˇ piˇ uˉ k'oˍ pui piˇ ve le, Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve chaw liˇ vaˇ liˇ awˬ hk'aw lo naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw liˇ chaw liˇ vaˇ liˇ daꞈ jaˇ leh, chaw liˇ vaˇ liˇ hpehꞈ sha paw sha ve mvuhˇmiˬ tehꞈ k'oˆ leh a maꞈ piˇ laˇ ve ceˇ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ le chaw liˇ vaˇ liˇ daꞈ ve maˇ ve tehꞈ k'oˆ leh le, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ htaꞈ a maꞈ piˇ laˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ha lehˬ tuˬ cawˬ ve yoˬ le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw chi nyuˇ nyuˇ nehˬ nehˬ yawˆ yaꞈ daꞈ puiˉ ve le ga daꞈ puiˉ haꞈ k'aˉ daꞈ puiˉ ve mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, laꞈ shawnˍ kaꞈ g'a maˇ ve yoˬ le. Chaw liˇ vaˇ liˇ hpawˇ ve laꞈ shawnˍ naˉ naˍ baꞈ teˇ piˇ laˇ taˍ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hpehꞈ ve yoˬ. Te leh kaꞈ le awˬ e awˬ nyi chi awˬ hk'aw lo lehˬ, กรมอุทยาน le teˇ kaˬ le le kaꞈ loꞈ la leh ca guiˇ la ve yehˬ miˉ liꞈ maꞈ hpfuhˇ teˇ hpaˍ maˇ g'awˆ ceˇ le. Teˇ kaˬ le le maˇ g'awˆ ceˇ mehˍ. 12 nyi 8 ha pa awˬ gu ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le อุทยาน maˇ k'oˆ วนอุทยาน กรมอุทยาน le guiˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le kaꞈ le yehˬ miˉ liꞈ maꞈ hpfuhˇ teˇ hpaˍ maˇ g'awˆ ceˇ le. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ free loꞈ la tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. 12 nyi 8 ha pa awˬ gu ha pa awˬ e awˬ nyi awˬ hk'aw lo leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo to nuˇ to shaˆ htawˇ teˇ kaˬ le le kaꞈ le awˬ e awˬ yanˇ suhˍ daꞈ veu laˇ leh le to nuˇ to shaˆ htawˇ awˬ hk'aw lo ca guiˇ la ve kaꞈ le maꞈ hpfuhˇ maˇ g'awˆ ceˇ. Yaˇ ehˉ leh chaw mawˇ htaꞈ maˇ g'awˆ ceˇ mehˍ le. Hk'a dehꞈ na le yaˇ ehˉ leh chaw mawˇ ceˇ. Yaˇ ehˉ k'o mvuh ve hpawˇ 135 awˬ leuˉ maˇ g'a k'ai ceˇ. 135 awˬ leuˉ mvuh ve law k'o yaˇ ehˉ maˇ heˆ-oˬ ve leh le. Le hk'e k'o leh chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le maˇ g'awˆ ceˇ mehˍ le. Awˬ e awˬ nyi awˬ hk'aw lo to nuˇ to shaˆ htawˇ teˇ kaˬ le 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 ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ kaꞈ to nuˇ to shaˆ htawˇ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ nyi chi ve awˬ hk'aw lo le yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ chaw mawˇ teˇ hpaˍ loꞈ la leh ca guiˇ la ve yehˬ miˉ liꞈ maꞈ hpfuhˇ teˇ hpaˍ maˇ g'awˆ ceˇ. Leh g'a taˍ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ le สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชชนนีนาถ le awˬ meh kaꞈ g'aw hpiˆ kaꞈ maˇ daꞈ le. Hk'e k'o maˇ g'aw hehˉ le. Awˬ lawn k'o mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ k'awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo ve hkunˉ hawˉ hkanˇ ma le. Hk'e k'o yawˇ paw ve awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw g'a taˍ ve awˬ bon hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ taˇ piˇ ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo guiˇ kuiˬ to nuˇ to shaˆ htawˇ teˇ kaˬ le le ceˇ le. Hk'e k'o Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo to nuˇ to shaˆ htawˇ cawˬ taˍ ve awˬ te lehˬ le สวนสัตว์เขาเขียว hpawˇ le จังหวัดชลบุรี hpawˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui เชียงใหม่ ve to nuˇ to shaˆ htawˇ le hk'e k'o สวนสัตว์ le mvuhˇ awˬ จังหวัดนครราชสีมา hpawˇ le. Hk'e k'o จังหวัดสงขลา จังหวัดขอนแก่น จังหวัดอุบลราชธานี le จังหวัดสุรินทร์ le awˬ te chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo to nuˇ to shaˆ htawˇ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o maˇ g'awˆ ceˇ. Yaˇ ehˉ leh chaw mawˇ teˇ hpaˍ 12 nyi 8 ha pa awˬ gu ha pa awˬ e awˬ nyi awˬ hk'aw lo le to nuˇ to shaˆ htawˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh ca guiˇ la ve htaꞈ yehˬ miˉ liꞈ maꞈ hpfuhˇ teˇ hpaˍ maˇ g'awˆ ceˇ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le chaw kanˉ awˬ nyi jehˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ hpaˍ law k'o guiˇ tuˇ-e ve, teˇ hpaˍ k'o awˬ pa awˬ e geh k'awꞈ la ve naˉ le. Hk'e k'o loꞈ meh loꞈ hkiˇ-oˆ teˇ hpaˍ te leh caꞈ poˍ liꞈ maꞈ aˬ miˍ lawˬ htaˇ hk'a gaˬ liꞈ maꞈ le shawˉ naꞈ k'awꞈ la tuˬ shawˉ naꞈ vuiˬ lehˬ maˇ g'a-oˬ mehˍ le. Awˬ lawn k'o chaw yehˇ maˇ laˇ ve htaꞈ pa taw biˇ ve naˉ le. Hk'e k'o teˇ naꞈ awˬ hk'aˇ g'a gu ve le. Ngaˬ hui teˇ kaꞈ k'ai dawˇ k'o le awˬ moˍ ve รถสาธารณะ teˇ hpaˍ yehˇ ve law k'o naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le kanˉ laiˉ nyi jehˇ ve awˬ hk'aw lo le awˬ nyi k'ai ve naˉ hkawꞈ nyi suhˉ nyi kaꞈ pawˇ daꞈ k'o, hk'e k'o teˇ hpaˍ law k'o guiˇ tuˇ ve, teˇ hpaˍ law k'o naˉ le awˬ pa awˬ e geh k'awꞈ la ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui kanˉ jehˇ ve laiˉ nyi ve awˬ yanˇ g'a ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui g'a taˍ ve naˍ liꞈ awˬ yanˇ le awˬ meh g'a hk'awꞈ tuˬ naˉ le hk'a dehꞈ shawˍ yehˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le mvuhˇ Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh Kaˍbuˍchaˍ miˬ tcuhˉ hpawˇ kaꞈ maˇ bawˆ daꞈ-o ve htaꞈ pa taw naˉ le mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o le a shu yawˇ aˉ hk'aw g'a k'oꞈ-e chehˇ-aw ceˇ. Taˍ haˉ teˇ hpaˍ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล k'oꞈ-e tuˬ a hkawnˍ piˇ-oˬ ve htaꞈ pa taw teˇ hpaˍ law k'o g'a k'oꞈ-e-oˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ kaꞈ kaꞈ law k'o le hk'a dehꞈ zehˬ maˇ k'ai daꞈ heꞈ ve k'o maˇ k'oꞈ-e tcuh heꞈ ve naˉ le chaw hpaw chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ gu teh taˍ ve awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chehˇ k'ai tcuh heꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ le Kaˍbuˍchaˍ mvuhˇmiˬ leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ miˬ tcuhˉ hpawˇ suꞈ saꞈ ve le bawˆ daꞈ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ k'ai tuˬ ve กรมคุ้มครองสิทธิ์และสิทธิเสรีภาพ le chi ve awˬ hk'aw lo lehˬ naˆ tsuhˇ hpfuhˇ le awˉ muiˬ baꞈ ga ve ceˇ le. Hk'e k'o, nyi ma hpawˇ kaꞈ g'a gu piˇ ve naˉ le, nyiˇ muiˬ baꞈ ga ve ceˇ le. Hk'e te leh, yehˬ teˇ hpaˍ aˬ miˍ suhˍ ce te leh paˆ e ve law k'o kaꞈ ngaˇ muiˬ baꞈ ga ve ceˇ. Chi ve awˬ กรมคุ้มครองสิทธิ์และสิทธิเสรีภาพ หน่วยงาน awˬ moˍ teˇ hpaˍ yoˬ le. Chi kaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ le mvuhˇ awˬ miˬ tcuhˉ hpawˇ maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ ve awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ ga ve le. Hk'e k'o, กรมกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ hpawˇ kaꞈ ga ve ceˇ le. Mawˇ teˇ hpaˍ piˇ ve maˇ k'oˆ, naˉ hpu teˇ hpaˍ piˇ ve 30000 baꞈ ceˇ le. Chi กรมพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ hpawˇ ve naˉ. Hk'e te leh มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw suh ve htaꞈ teˇ g'aˇ ve aꞈ 10000 baꞈ ga ve ceˇ le. Hk'e te leh สำนักงานประกันสังคม awˬ hk'aw lo kaꞈ ประกันสังคม มาตรา 33 leh 39 awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve suh ve teˇ hpaˍ htaꞈ law k'o, teˇ g'aˇ ve aꞈ 50000 baꞈ ga ve ceˇ le. มาตรา 40 awˬ hk'aw lo k'o 25000 ceˇ mehˍ le, maˇ heˆ kaꞈ 50000 baꞈ ceˇ. Hk'e te leh le, miˬ tcuhˉ hpawˇ suꞈ shaꞈ leh naˆ muiˬ naˆ suhˍ heuˆ leh kanˉ te caˇ maˇ g'a ve law k'o, ha pa hpfuhˇ g'aˇ hpfuhˇ teˇ kuiˬ g'a ve ceˇ le, a shaꞈ maˇ leh ceh ceh g'a ve ceˇ le. Chi ประกันสังคม hpawˇ ve naˉ. Hk'e te leh le กองทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยสาธารณภัย สำนักนายกรัฐมนตรี awˬ hk'aw lo ve หน่วยงาน ga laˬ ve naˉ, suh ve maˇ k'oˆ le te caˇ maˇ g'a ve law k'o, le mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ga ve naˉ, suh ve maˇ k'oˆ te caˇ maˇ g'a ve law k'o, hiˉ laˬ ga ve ceˇ le. Hk'e te leh taˍ haˉ taˍ nyuꞈ teˇ hpaˍ miˬ tcuhˉ hpawˇ maꞈ bawˆ leh a shaꞈ g'a suh k'ai peuˬ ve law k'o, 10 laˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh naˬ jaˇ ve teˇ moˍ htaꞈ law k'o le mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ law k'o, hiˉ sehˉ ga ve ceˇ, taˍ nyuꞈ taˍ haˉ law k'o, teˇ laˬ ga ve ceˇ. Hk'e k'o chi mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ le naˬ ve naˉ le naˬ jaˇ ve teˇ moˍ htaꞈ law k'o mvuhˇmiˬ yaˇ awˇ sehˉ ga ve ceˇ. Hk'e te leh taˍ nyuꞈ taˍ haˉ law k'o naˉ le ngaˇ sehˉ ga ve ceˇ le. Chi teˇ pawˆ mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ ve awˬ hk'aw lo naˉ le mvuhˇ miˬ tcuhˉ hpawˇ bawˆ daꞈ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga ve k'oˆ lo naˉ, hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le hk'a caweh g'a maˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ chi hk'e hpehꞈ gaˇ laˇ k'oˆ k'o, a shu kaꞈ maˇ hpehꞈ gaˇ le awˬ lawn k'o, chaw yaˇ ve a shaꞈ lehˬ hpu shi chi hk'e ceh tiˉ le yuˬ tehˆ g'a ve maˇ heˆ le. Hk'e te leh laꞈ tcuh laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve hpawˇ kanˉ te paˍ awˬ moˍ le หน่วยงาน ปภ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, suh ve chaw htaꞈ le 29700 ga ve ceˇ, naˬ ve law k'o 4000 baꞈ taˍ leh awˬ le kanˉ te caˇ maˇ g'a ve law k'o kaꞈ ga ve ceˇ le. Hk'e k'o chehˇ kuiˬ yehˬ aˬ miˍ suhˍ heuˆ leh le maꞈ bawˆ ve awˬ hk'aw lo luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ ve law k'o kaꞈ, 49500 baꞈ ga ve ceˇ le. Chi awˬ naˉ le ปภ awˬ moˍ teˇ hpaˍ peuˬ aˉ leh le กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น อปต เทศบาล hpawˇ kaꞈ ga ve law le. Hk'e k'o maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ kanˉ maˇ g'a te caˇ ve teˇ moˍ htaꞈ le teˇ yehˬ k'a ve aꞈ 30000 baꞈ ceˇ ga ve naˉ le. Hk'e k'o le การประมง k'oˆ ve awˬ ngaˇ hu caˇ ve hpawˇ naˉ le kanˉ te chehˇ a ve ngaˇ maˇ g'a hu ve ngaˇ maˇ g'a ca hawˇ ve teˇ moˍ htaꞈ kaꞈ le teˇ yehˬ k'a ve aꞈ le 45000 baꞈ hk'e ga ve ceˇ. Hk'e k'o to nuˇ to shaˆ hu caˇ chehˇ ve awˬ moˍ htaꞈ kaꞈ le 13000 taˍ leh 35000 hk'a gaˬ ga ve ceˇ. Chi ve awˬ yehˬ k'a ga ve naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le miˬ tcuhˉ hpawˇ mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ leh bawˆ daꞈ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga k'ai tuˬ ve หน่วยงาน teˇ hpaˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ga daꞈ puiˉ jaˇ le. Nawˬ กัมพูชา mvuhˇmiˬ awˬ ca k'awꞈ hpfuhˆ nyi a nyi le. Taˍ haˉ maꞈ bawˆ suhˍ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ ca g'awˆ hk'awꞈ la ceˇ suhˍ ve kaꞈ le ga ve taˇ k'oˆ naˉ le. Shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo g'a hpehꞈ chehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ lehˬ awˬ hk'awꞈ nawˉ chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ ga ve le. Yaˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ ca chehˇ ve law k'o kaꞈ liꞈ hiˉ awˬ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ le hk'e te ga k'ai ve ceˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ daꞈ ve le awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ pon kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ taˍ ve awˬ ceuˬ yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le a loˬ, suh caˆ teˇ suhˍ leuˉ e ve aꞈ, hk'aw leh hpaw ve ceˇ k'oˆ ma a loˬ. Hk'e te leh taˍ nyuˬ yuˬ g'a leh na piˇ ve aꞈ ma te, teˇ suhˍ le ve htaˇ hk'a gaˬ hk'aw ve le k'oˆ piˇ leh yawˇ k'oˆ leh hpu yehˇ tuˬ maˇ cawˬ ve ceˇ. Le hpu chiˆ e laˇ ve k'oˆ ve ceˇ a loˬ. Chi beuꞈ nyi haˉ le, shi caˆ shi laꞈ piˍ pfuhˇ toˇ a ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ heuˆ gaˇ leh pfuhˇ a ve maˇ heˆ kaꞈ le, awˬ kiˇ te a ve teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ le. Chi teˇ hkui hpu shi ca haꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, le bon maˇ daꞈ leh chaw hk'awˇ htaꞈ hpfuhˇ e ve law k'o le, nawˬ ve mawˇ teˇ hpaˍ suh ve awˬ hk'oˆ kaꞈ nawˬ awˬ to kaꞈ naˍ la ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ te naˉ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw hk'awˇ teˇ hpaˍ kaꞈ pehˬ jaˇ lawˬ le. Chaw yaˇ chaw daꞈ ve chaw cawˬ ve hk'a shuˍ, maˇ daꞈ ve chaw kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn le, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ g'a tuˬ awˬ pon yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, chi hk'awꞈ le 2568 hk'awꞈ chi teˇ ha pa taˍ leh, 2569 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ le awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ tawˍ daꞈ leh g'aꞈ hpehˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Shaˍ leuˉ leh kaꞈ le hk'a dehꞈ hpfuhˆ tuˬ ve le, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw leh ภาคอีสาน hpawˇ ceˇ mehˍ. นายภูมิธรรม เวชยชัย le รองนายกรัฐมนตรี และ le รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย และ le รักษาการแทนนายกรัฐมนตรี aˉ yaˇ kaꞈ yuˬ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด hpawˇ le yawˇ ประธาน te leh awˬ hoˉ te leh, awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve htaꞈ tawˍ daꞈ k'ai tuˬ ve hpawnˬ daꞈ ve shehˆ pawˆ teˇ pawˆ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve lehˬ, awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le hk'a peu-eˬ maˇ luꞈ la tcuh ceˇ le, tawˍ baˬ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o, awˬ tehˬ awˬ na g'aꞈ yuˬ g'aꞈ hpehˇ tuˬ yoˬ k'o naˉ le, taˇ kaˍ te ve awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo luꞈ la leh awˬ yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a te luˬ k'ai tuˬ naˉ le, a yiˇ yuˬ leh miˬ tcuhˉ hpawˇ Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw leh ภาคอีสาน hpawˇ hk'a dehꞈ tawˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ca k'oˆ k'o le, daꞈ ve awˬ bon tuˉ k'o ca maˇ mawˬ mehˍ le. Awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te le, awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw nehˉ hui yehˬ k'a taˇ luˬ k'ai tcuh mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ มอเตอร์ไซค์ hawˇ sha jaˇ ve lehˬ Honda Wave ceˇ mehˍ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hawˇ sha laˬ ve 28 hk'awꞈ gaˬ-oˬ ceˇ, naˍ baꞈ teˇ hawˇ g'a maˇ ve naˉ le มอเตอร์ไซค์ Honda Wave le. Cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ mehˍ le 19 laˬ hkeh hawˇ g'a-oˬ ceˇ po htoˇ. มอเตอร์ kaꞈ hawˇ g'a maˇ jaˇ awˬ lawn mehˍ le Honda Wave ceˇ mehˍ. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ vuiˬ tcuhˇ maˇ jaˇ ve le มอเตอร์ kaꞈ, มอเตอร์ law k'o le meuˇ hk'aw hpawˇ kaˇ hkaˉ ve awˬ pon law k'o, daꞈ jaˇ ve k'oˆ ma awˬ lawn k'o มอเตอร์ k'o chi k'oˆ e kaꞈ le chaw paˇ oˇ hpawˇ tzuhˆ k'ai gaˬ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ kaˇ law k'o lehˬ g'uˇ suhˍ teˇ hkeh maˇ k'ai laˇ k'o awˬ hk'awꞈ nawˉ lehˬ tzuhˆ maˇ gaˬ-oˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ มอเตอร์ไซค์ kaꞈ tcuhˇ paˍ maˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ มอเตอร์ไซค์ tcuhˇ ve awˬ hk'aw lo uˉ tcuhˍ pehˇ หมวกกันน็อก k'oˆ ve hk'a dehꞈ g'a hk'awˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o teˇ ceuˬ ceuˬ le g'uˇ suhˍ hpawˇ laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, nehˉ hui มอเตอร์ teˇ hpaˍ ca paˍ e puiˉ ve law k'o naˉ le nehˉ hui oˉ k'oˍ suhˍ miˬ chaˇ awˬ maˇ g'a hteꞈ heuˆ tuˬ awˬ pon le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te naˉ le มอเตอร์ kaˇ tcuhˇ ve awˬ hk'aw lo uˉ tcuhˍ pehˇ หมวกกันน็อก teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hk'awˆ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ mehˍ, shuˉ liꞈ ไฟฟ้า dawˬ maˇ jaˇ law ceˇ k'oˆ ma, shuˉ liꞈ hk'aw hpfuhˇ-ehˍ ve aꞈ kehˉ kaꞈ dawˬ maˇ ve lehˬ le shuˉ liꞈ ไฟฟ้า hpehꞈ ve law ceˇ. Le hk'e k'o shuˉ liꞈ ไฟฟ้า chi teˇ hpaˍ lehˬ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ mehˍ. Le awˬ lawn k'o shuˉ liꞈ ไฟฟ้า chi lehˬ yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ chiˇ hpoˆ htaꞈ te luˬ ve ceˇ. Le awˬ chiˇ hpoˆ pawˍ-e la k'oˆ ve mehˍ le shuˉ liꞈ ไฟฟ้า dawˬ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le awˬ tawꞈ maˇ kaꞈ heh jaˇ ceˇ le shuˉ liꞈ ไฟฟ้า chi le. ca dawˬ a ve law k'o, teˇ pawˆ nyiˇ pawˆ ceh tiˉ lawˬ a nyi ceh kaꞈ le awˬ yiꞈ caˉ k'ai heˍ la ve ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ kaꞈ shaˍ teꞈ hk'a dehꞈ piˇ le k'oˆ peuˬ kaꞈ g'a k'oˆ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ mawꞈ k'aw peh tawˇ maˇ ve chi awˬ le, awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ daꞈ la tuˬ awˬ pon cuˇ caˇ leh awˬ le, huiˍ ve mehˍ le. Yaˇ diˇ yaˇ maˍ ve k'oˆ kaꞈ a lo huiˍ jaˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ maˇ maˍ maˇ hpehꞈ le. Neˉ hui yaˇ neˉ hui maˇ maˍ law k'o, luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ hk'ai te kaꞈ, awˬ pa awˬ e htaꞈ maˇ ponˬ naˉ le. Hk'e k'o awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ maˇ ponˬ ve htaꞈ pa taw le, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ naˉ, yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ a yiˇ hk'a dehꞈ g'a te ve yoˬ. Yaˇ k'oˆ ve lehˬ le, maˍ sha ve teˇ maˇ heˆ mehˍ le, maˍ haˍ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Yaˇ lehˬ le hk'e k'o, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ htawˇ le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ awˬ yanˇ hk'a dehꞈ piˇ naˉ le, yaˇ kaꞈ awˬ yanˇ hk'a dehꞈ piˇ le. Hk'e k'o, chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ, yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ vaiˇ jaˇ k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, vaiˇ jaˇ le. Chi beuꞈ yaˇ chi neˉ hui awˬ pa awˬ e yaˇ maˇ g'aꞈ mi awˬ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ pa awˬ e kaꞈ awˬ caˇ awˬ yanˇ yaˇ ve cuˇ yiˍ k'awꞈ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ mi g'a tuˬ awˬ pon naˉ, neˉ hui awˬ pa awˬ e kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ le. Shuˉ liꞈ ไฟฟ้า awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ loꞈ la leh yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te luˬ te seˆ k'ai ve maˇ jaˇ-oˬ lawˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh yaˇ nehˬ a shaꞈ i ve teˇ moˍ le, shuˉ liꞈ ไฟฟ้า dawˬ ve chaw awˬ yeꞈ caˇ ve chaw g'aˇ hteꞈ maˇ la ve ceˇ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ hk'e taw taw le, shuˉ liꞈ ไฟฟ้า htaꞈ tawˍ daꞈ ve k'oˆ htawˇ kaꞈ le dawˬ paˍ chaw g'aˇ hteꞈ k'awꞈ maˇ la ve law ceˇ le. Shuˉ liꞈ ไฟฟ้า awˬ yeꞈ hehnˇ jaˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ kaꞈ le neˉ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ piˇ chehˇ k'oˆ peuˬ k'oˆ kaꞈ g'a k'oˆ ve yoˬ. Mawꞈ k'aw peh k'oˆ kaꞈ g'a peh ve yoˬ le. Shu awˬ pon maˇ heˆ, neˉ hui yaˇ awˬ pon hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le mawꞈ k'aw peh kaꞈ g'a haꞈ yuˬ ve yoˬ mehˍ. Leh le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ mawˇ saˍ laꞈ g'oˍ kaꞈ sa taˇ k'awꞈ piˇ laˬ ve, mvuhˇ hpeuꞈ meuˇ aꞈ maˇ zuhꞈ leh mvuhˇ shawˉ naꞈ meuˇ aꞈ maˇ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ kawˆ tuˬ cawˬ law mehˍ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ zuhꞈ muiˉ k'a ve chaw g'aˇ jehˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ ceˇ zuhꞈ muiˉ k'a ve le. Taˇ vaˇ zuhꞈ leh mvuhˇ hpeuꞈ zuhꞈ ve chi lehˬ le, zuhꞈ muiˉ k'a ve awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a ve awˬ g'aˇ g'a ve lehˬ peu daꞈ jaˇ law ceˇ. Taˇ vaˇ hk'aˬ ma zuhꞈ kaꞈ le taˇ hkui zuhꞈ muiˉ k'a miˇ ehˍ te g'a ve hk'e le, le neˉ hui awˬ to awˬ g'aˇ maˇ g'a ceˇ, awˬ bon maˇ g'a ceˇ. Hk'e k'o mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ zuhꞈ yaˇ gaˬ k'o hk'a dehꞈ g'a zuhꞈ ve le. Chi beuꞈ yaˇ lehˬ mvuhˇ hpeuꞈ meuˇ aꞈ maˇ zuhꞈ, mvuhˇ shawˉ naꞈ meuˇ aꞈ maˇ tu le, โทรศัพท์ teˇ k'ehˉ gui chehˇ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o maw chaweh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ hk'a biˇ heuˆ la ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇ hpeuꞈ zuhꞈ yaˇ maˇ zuhꞈ le, taˇ vaˇ maˇ zuhꞈ yaˇ zuhꞈ ve chi kaꞈ le neˉ hui awˬ to hk'aw lo naˍ liꞈ kanˉ te ve le chi teˇ hpaˍ pa k'ai ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o เบาหวาน a naˍ maˇ k'oˆ, awˬ to chu ve le, dawˇ maˇ ve a naˍ, nyi ma suhˍ a naˍ le chi teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai la ve ceˇ le. Ngaˬ hui mvuhˇ hpeuꞈ meuˇ aꞈ maˇ zuhꞈ leh mvuhˇ shawˉ naꞈ meuˇ aꞈ maˇ tu ve g'aˇ jehˇ ve awˬ yanˇ maˇ cawˇ ve, g'aˇ jehˇ ve awˬ yanˇ maˇ lawꞈ ve le chi hk'e hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le neˉ hui awˬ to awˬ hk'aw lo a naˍ chi teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ htawˇ kaꞈ awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ hpehꞈ tawˆ la puiˉ ve ceˇ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw le teˇ g'aˇ le le kaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ zuhꞈ muiˉ k'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ leh le zuhꞈ muiˉ k'a ve chi lehˬ chaw yaˇ g'aˇ jehˇ ve daꞈ jaˇ ve teˇ hk'aˇ hpehꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le awˬ pa awˬ e hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ leh hk'a dehꞈ nyi le โทรศัพท์ kaꞈ awˬ yanˇ awˬ yanˇ te liꞈ guiˇ tcuhꞈ mehˍ. Hk'aˬ htaˇ hk'aˬ lonˉ kaꞈ โทรศัพท์ teˇ kaꞈ tcuhꞈ ve law k'o, โทรศัพท์ nyi jaˇ e k'o maˇ zuhꞈ maˇ g'uˇ te k'o le, liꞈ hiˉ kaꞈ uˉ nawꞈ nehˆ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ tawˇ g'a puiˉ ceˇ le, uˉ nawꞈ nehˆ kaꞈ maˇ laꞈ lehˆ ceˇ le, liꞈ maˇ hiˆ g'a puiˉ ve a. Oˇ hk'e hpehꞈ k'ai la ceˇ le. Hk'e k'o yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi leh le, zuhꞈ ve awˬ yanˇ law k'o hk'a dehꞈ zuhꞈ g'a tuˬ awˬ pon le awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a nyi leh g'a feuˍ pehˍ piˇ ve yoˬ le. Chi kaꞈ zuhꞈ maˇ bvuhˆ g'aˇ jehˇ maˇ lawꞈ ve law k'o kawˆ tuˬ le, a naˍ laiˉ ceuˬ ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la puiˉ ve ceˇ. Hk'e k'o zuhꞈ ve awˬ yanˇ maˇ cawˇ ve maˇ k'oˆ, zuhꞈ maˇ bvuhˆ ve law k'o kaꞈ le uˉ nawꞈ nehˆ kaꞈ luˬ k'ai leh le, ngaˬ hui a shaꞈ kaꞈ maˇ zuhꞈ ceˇ le, a shaꞈ kaꞈ maˇ zuhꞈ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh mehˆ hpfuhˇ kaꞈ le a shaꞈ g'uˇ suhˍ aꞈ kehˉ kaꞈ awˬ to mehˆ hpfuhˇ mawˇ e ve ceˇ mehˍ le. Zuhꞈ muiˉ k'a maˇ bvuhˆ ve le g'aˇ jehˇ ve awˬ yanˇ maˇ loꞈ a laˇ k'o chaw yaˇ awˬ to hk'aw lo chi hk'e hpehꞈ k'ai la ve law mehˍ. Hk'e k'o k'awꞈ caˉ leh Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ kaꞈ tcuhˉ k'awꞈ na heꞈ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ haw jaˇ ve teˇ hk'awꞈ hpehꞈ ve chi k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Leh le Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chi awˬ naˉ chaw mawˇ maˇ jaˇ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve นายกรัฐมนตรี le ชิเงรุ อิชิบะ yawˇ k'oˆ ve naˉ, Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo chaw mawˇ maˇ jaˇ ve mvuhˇmiˬ awˉ lawˉ teˇ mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaˇ ehˉ paw la ve kaꞈ i ve htaꞈ pa taw, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ le yaˇ ehˉ nyi haꞈ shaˉ ve, yaˇ ehˉ paw la k'o yaˇ ehˉ g'a ga hu piˇ ve นโยบาย kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ te tawˆ la chehˇ ve ceˇ. Le hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ kaꞈ haw jaˇ ve teˇ hk'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Le hk'e te leh chaw kaꞈ yaˇ paw ve kaꞈ i ve law ceˇ. Hk'e k'o Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ yaꞈ k'ai ve ceˇ mehˍ le mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ yawˇ k'ai ve naˉ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw laˬ leh ca chehˇ laˬ ve kaꞈ maˇ ve teˇ mvuhˇmiˬ hpehꞈ law le sehˆ laˬ 63 g'aˇ hk'e cawˬ law ceˇ. Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve naˉ le. Hk'e k'o nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ chaw g'aˇ hteꞈ yawˇ k'ai ve ceˇ. Le hk'e te leh chi hk'awꞈ paˇ awˬ le Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ haw jaˇ ve teˇ hk'awꞈ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ. Le g'a haw k'o haw jaˇ ceˇ k'oˆ ma chi hk'awꞈ chi meh a ma te naˍ maˇ suhˍ le mvuhˇ yeˬ g'aˇ k'aw la k'oˆ e laˬ jaˇ iˉ kaˆ htuꞈ miˬ paˆ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui le Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh le iˉ kaˆ htuꞈ miˬ paˆ ve ceˇ. Le chi teˇ hkui sa taˇ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve k'oˆ ve naˉ chaw kaꞈ teˇ g'aˇ mehˉ awˬ ceˇ. Hk'e k'o mvuhˇmiˬ yaˇ a laˬ hk'e sehˆ sehˆ g'aˇ hpaˆ le g'a hpaw tawˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. Le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh iˉ kaˆ g'a hteꞈ luˉ loꞈ la chehˇ awˬ ve htaꞈ pa taw le ภัยธรรมชาติ k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ kaꞈ le loꞈ la leh maˇ jaˇ law mehˍ. Le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi teˇ hkui ve awˬ hk'aw lo hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ g'aꞈ mi g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ ve lehˬ ngaˬ hui naˍ paw mehˆ suhˍ g'a hpaw ve nyi ma g'a hpaw ve naˉ le mehˆ suhˍ law k'o g'a nyi ve naˉ, naˍ paw law k'o g'a na ve le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ piˍ pa k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw le hk'e k'o caˉ leh kaꞈ le a loˬ k'awꞈ haꞈ k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ k'oˆ ma hpuiˇ shuˍ hpu hpfuhˇ e ve cho hu hu ve hpuiˇ shuˍ hpu luˉ hpfuhˇ e ve cho หัวหอม k'oˆ ve le. Chi teˇ hkui awˬ hpfuhˇ maˇ k'awꞈ cawˬ ve ceˇ. Mvuhˇ awˬ สารภี hpawˇ โรงงาน le หัวหอมใหญ่ vuiˬ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo kaꞈ ngeuˍ hpawˇ leh mvuhˇmiˬ yaˇ pehˬ piˇ ve ceˇ. Haˉ yuˬ caˇ la k'o naˉ le a shu kaꞈ le chi teˇ hkui hpuiˇ shuˍ hpu luˉ หัวหอม k'oˆ ve hpfuhˇ e ve cho ve teˇ yanˇ awˬ hpfuhˇ maˇ k'awꞈ cawˬ ve ceˇ a loˬ. Teˇ tcuhˉ k'o teˇ yanˇ le a loˬ haꞈ k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ mui caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve kaꞈ. Hk'e k'o laˇ yaˇ suhˍ e awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ceˇ k'oˆ shaˍ te k'o shaˍ awˬ hpfuhˇ yawˇ yaꞈ la ve le. Ponˬ laˇ ve 10 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ chi hk'awꞈ hk'e le laˇ yaˇ suhˍ awˬ hpfuhˇ hk'e taw taw ce la ve maˇ hpfuhˇ maˇ mawˬ jaw ceˇ. Le shaˉ tuˬ ve awˬ g'aˇ kaꞈ cawˬ shaˉ k'o ngaˬ laˇ yaˇ suhˍ ca shaˉ e dawˇ ve a loˬ le shaˉ tuˬ ve awˬ g'aˇ kaꞈ a moˍ mehˍ le a ma te le k'o laˇ yaˇ suhˍ awˬ hpfuhˇ maˇ daꞈ ve le maˇ maˇ shaˉ gaˇ oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nawꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw sheˉ lai jaˇ le laˇ yaˇ suhˍ kaꞈ a loˬ. Awˬ paˇ awˬ kuiˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chehˇ a k'o pehˬ lehˉ la yoˬ le. Pehˬ lehˉ la gaˇ jaˇ le vuiˇ leh maˇ heˆ k'o naˉ le. Hk'e k'o k'awꞈ nyi shaˍ le chi teˇ hkui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ awˬ kiˇ awˬ kiˇ shaˍ k'oˆ ve le shaˍ ma na mvuhˇ hk'aˬ ve liꞈ hkawˇ cawˬ ve a shu yawˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ awˬ pon awˬ kiˇ hk'a dehꞈ shawˍ k'oˆ ve le. Chi beuꞈ chaw hpu cawˬ k'o le maˇ daꞈ kaꞈ daꞈ jeˇ te g'a ve k'oˆ ma. Hpu cawˬ k'o naˍ hk'awˇ chehˇ k'ai gaˇ kaꞈ hpehꞈ le, mehˆ hpu chehˇ k'ai gaˇ kaꞈ hpehꞈ le. A loˉ hpu cawˬ k'o daꞈ tuˬ te g'a ve mehˍ le. Hpu cawˬ a laˇ k'o daꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ te g'a ve. Shaˍ leuˉ leh kaꞈ chi beuꞈ chi ศัลยกรรม k'oˆ ve le, mehˆ hpu kaꞈ pa g'a ve mehˍ. Chaw mawˇ a shaꞈ 60 hk'awꞈ gaˬ kaꞈ 30 hpaˇ hk'e le, le te g'a ve le. Maˇ oˬ ve awˬ ha te caˇ paˍ ดารา teˇ moˍ le a shaꞈ 50 60 gaˬ k'o mawˇ la ve naˉ le, a shaꞈ hk'aˇ suh chaw yaˇ chaw mawˇ e ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui nawˉ awˬ shu mvuhˇmiˬ awˬ maˇ k'oˆ ka luˬ mvuhˇmiˬ awˬ suh le ศัลยกรรม k'oˆ ve mehˆ hpu ca k'awꞈ te ve naˉ maˇ mawˇ e tuˬ awˬ shaˍ kiˉ ehˍ te g'awˬ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ kiˇ shawˍ ve daꞈ kuiˬ clinic teˇ hpaˍ nyi ca ve kaꞈ hk'a dehꞈ g'a nyi ve yoˬ le. Awˬ hteu kaꞈ cawˬ law ceˇ. Clinic hpawˇ ve awˬ hteuꞈ ceh teˇ kaꞈ maˇ heˆ, mawˇ kaꞈ awˬ hteuꞈ cawˬ ve law ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui le mehˆ hpfuhˇ daꞈ gaˇ, awˬ kiˇ daꞈ gaˇ, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma daꞈ gaˇ ve law k'o kaꞈ, ngaˬ hui mehˆ hpfuhˇ te ve teˇ yanˇ htaˇ clinic teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi ceˇ. Awˬ hteuꞈ kaꞈ cawˬ leh mawˇ kaꞈ awˬ hteuꞈ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ nyi taꞈ k'oˆ leh le, hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suhˍ ve sa taˇ awˬ lawn kaꞈ yuˬ ve laˇ leh, chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ le chi teˇ hkui กัมพูชา mvuhˇmiˬ ve liꞈ sa taˇ awˬ pawˆ teˇ paoˇ chehˇ ve le, Maˍriˍ k'oˆ ve laˇ. Yawˇ kaꞈ awˬ meh bvuhˬ jaˇ mehˍ le. Maˍriˍ le โฆษกกลาโหม กัมพูชา paˇ awˬ ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˇ awˬ kaꞈ Maˍriˍ โฆษก le กลาโหม กัมพูชา hpawˇ ve aꞈ, liꞈ sa taˇ maˇ heˆ heˆ ve k'oˆ hk'aiˉ keu ve aꞈ tawˍ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˇ awˬ kaꞈ โฆษก le กองทัพบก hpawˇ ve โฆษก teˇ hpaˍ leuˆ ve le. Hk'e te leh โฆษก จิตอาสา k'oˆ ve naˉ, sa taˇ awˬ tehˬ awˬ na ve hpehˇ tawˆ leh le, Maˍriˍ กัมพูชา mvuhˇmiˬ ve aꞈ tawˍ daꞈ k'ai tuˬ naˉ le. Hk'e k'o a shu aꞈ leuˆ ve le k'oˆ k'o le, ปุ๋ม ปนัดดา le yawˇ lehˬ จิตอาสา iˉ kaˆ htuꞈ miˬ paˆ luˬ ve seˆ ve hk'a kaꞈ cawˬ k'oˆ kaꞈ teˇ hk'aˇ mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ ga ve le. Hk'e k'o ปุ๋ม ปนัดดา chaw ponˬ laˇ htaˇ law k'o yawˇ lehˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo นางสาวไทย g'a ve mehˍ le, degree awˬ hk'ehꞈ mvuh jaˇ ve นางสาวไทย mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ le นางสาวไทย ve kanˉ teˇ hpaˍ tuˉ k'o ponˬ naˉ, a shaꞈ hk'a suhˍ yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui mvuhˇmiˬ awˬ pon le mvuhˇmiˬ yaˇ haꞈ ve g'awˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hpfuhˇ kuiˬ awˬ te awˬ lawn k'o yawˇ lehˬ yawˇ ve มูลนิธิ le องค์กรทำดี k'oˆ ve le มูลนิธิ ปุ๋ม ปนัดดา naˉ, teˇ hpaˍ hpaw leh ga piˇ ve le teˇ caꞈ teˇ taw yeˬ g'a ga te piˇ, mawˇ g'a ga taˇ piˇ le teˇ peu eˬ ve yoˬ. Hk'e te leh chi teˇ hkui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล yawˇ htaꞈ le โฆษก naˉ, ตำแหน่ง awˬ hk'aw lo mui tcuh leh awˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na htiˇ ve cawˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ paoˇ hto laˇ k'ai shehˍ ma hpehꞈ aˉ yaˇ piˇ taˍ ve ceˇ le. Hk'e k'o กัมพูชา mvuhˇmiˬ awˬ lawn k'o le Maˍriˍ k'oˆ ve oˇ ve te a ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ laꞈ lehˆ jaˇ ve cheuˬ jaˇ nyi ma daꞈ jaˇ awˬ shehˍ ma kaꞈ daꞈ jaˇ ve le ปุ๋ม ปนัดดา htaꞈ leuˆ leh le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le liꞈ sa taˇ ve awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le hpehˇ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi gaˬ awˬ leh sa taˇ kaꞈ hk'e ma maꞈ tuˉ k'o maˇ cawˬ maˇ oˬ lawˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi gaˬ la paˇ neˇ ve htaꞈ pa taw le awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ mehˍ lehˬ ve caˇ tuˬ vuiˬ caˍ piˇ le, ha lehˬ tuˬ nyi hk'aˇ suh tuˬ laꞈ shawnˍ ehˉ teˇ hpaˍ vuiˬ piˇ mehˍ le. Teˇ ceuˬ le le aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve lehˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ mehˆ hpfuhˇ awˬ pa awˬ e geh k'oꞈ e leh ca tawˆ mawˬ piˇ ceˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Yaꞈ nyi awˬ to hk'a dehꞈ maˇ chehˇ sha ve htaꞈ pa taw awˬ g'aˇ kaꞈ nu jaˇ mehˆ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ mawˬ daꞈ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Suhˉ peuˬ teˇ nyi htaˇ teˇ pawˆ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo k'awꞈ hpfuhˇ daꞈ a mehˍ. Yaꞈ k'o yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ le le zuhˆ mehˆ k'aˉ mehˆ chehˇ sha cawˬ sha piˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ tcuhˉ awˬ ma naˬ awˬ caˆ naˬ uˉ k'oˍ meuˍ uˉ k'oˍ naˬ uˉ hpu hpeuˆ ve law k'o kaꞈ le naˆ tsuhˇ le cawˬ taˍ ve น้ำมันสมุนไพรไก่กระดูกดำ k'oˆ ve le saˍ laˇ hpehꞈ awˬ mehˍ. Laiˉ g'aˇ le chaw mawˇ naˬ leh yaꞈ k'aw juˇ maˇ gaˬ kaꞈ sehˉ yeꞈ sehˉ yeꞈ k'ai leh chi teˇ hkui hkehˇ la leh yaꞈ k'aw kaꞈ juˇ gaˬ la oˬ k'oˆ laˇ paˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'aw mehˆ kaꞈ maˇ g'aw laˇ oˬ le, mehˆ suhˍ kaꞈ ngaˇ maˇ gaˬ la yoˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.